Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya cúkkurbar, 25 tarík, 7 mac, 2025. Tiyarful cenelor torfóttun añí onorár bái SK Acraful Islam. Onorá kissú awasóre fúnisón, ze awasún onorá ful bídiyo saiyón dé gíle buzí faribán hone ki hoódde ar nohoódde jinis ínoré. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ar fura kemot mare zin hédmazi ókkol asé, zin hédmazi ókkol asó, onoráre ekká mui talac gorómor. Toi onorá mor hásot góliyóre, mor nombor ibá ed gorí mor hásot góliyóre onorá mati aibá bóli acá ummid gorómor. Assalamu alaikum. Allar waste zin mor bóin sóri gorór, ín Allar waste gúli zogói. Onoráre Allar waste yá hoóir, kintu zodi ki añárattú abas zodi ki bondor waste bála gorí dile ami hédin onoráre ekkuare ekkalin zalla zalla ham gorá foré, talla talla ham gorí onoráre sóri kiliyar hótom gorí félai. Nize beton faiba de, faibar acá dai ki goittó no dim. Mouka híba goittó no dim mor bóin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibá añárar Abu Ammar Junani, hafizahullah. Commander Chief Ataullah sáb asé. Toi íballa bóli añára fañsi há foille daim incállah. Onorá yendilla social media mare sáro. Añára yó fañsi háiman goi. Íbar honó ekkán. Onorá fúinnon de awaz fúnore. Aziya óite 5-6 din agor hodún voice clip. Ze voice clip ín añáttun mojburan hálotor mazé onorár sámne tulí dóra foijjé. Bout social media mazé sailam, ze ARSA r media ókkol asé, ín fottí ek media ókkolor mazé sailam. Honó media ókkolor mazé e dóronor hotá ínoré tulí dóijje dé, yíanoré dehá no za. Añáttun mojburan óire onorár muúntu yían tulí dóra foijjé dé, jinis ín onorá fúni rakí faron fán. Ar hotá hoódde íte uggúa ARSA r fua dé yíano zanai giyé. Íte ekzon ARSA de yían honó aññí hoóidde noó. Yían onoráu fúnisón dé gíle buzí faribán íte ARSA ói ki noó yíanoré. Íte hoódde hédmazi ókkolóre ítar loiyóre zugazug goríyoré boithók ókkol goríbolla hoódde yían ítar hotár duara zanai giyé dé. Yárbaade aró ziín niki Ruáingga kemfor mazé sóori gorédde añárar maa bóinain ókkol asé, iínoré sóorittún baáir ói zaibólla bóli hoiyóre hómki ókkol dedde yían onorá fúnisón. Ó begairot, toré e odíkar diyé hone? Zará sóori gorér, taráre sóorittún baáir ói zaibólla. Ítara sóorittún baáir ói zai gíle ítararé thiañ foicá, ítarar górbari tui solai faribí dé né? Ar tui iín faiyós dé hontú? Toré endilla pawar iín diyé dé hone? Tottún endilla pawar hontún aiccé dé? Yían zanai dibi. Tui maa bóinaindóre endilla goríyoré hómki doódde. Toré e hómki iín dibálla hoiyé dé hone? Toré ARSA r torfóttun hoiyé dé né? Ar tui ARSA r edún pawar daháiyoré kemor mazé abar dhoilla bodhoilla propaganda ókkol cúru goródde. Tuáñra bekkún ettefak óiye bóli hoiyóre, ettefakor dhak diyóre, abar kemfor mazé dhukiyóre, fura zatiye tuáñráre abar zaga diyé bóli, kemfor mazé abaró dhoilla bodhoilla kúni ókkol, endilla hómki ókkol, maiyafuaindóre zulúm séton ókkol abar cúru goijjó dé. Tuáñrálla bóliyóre awaz tulóiya nái, eén mone goijjós néki? E ítar voice clip or mazé aró hoódde, zibá néki Ataulláre Bangladecór procacone dóijje dé, yíanolla bóliyóre, Bangladecór procacone sári dibálla bóliyóre, Ataullalla bóli dhoilla bodhoilla awaz ókkol tulíbolla bóliyóre, zodi eri nodó dóijje gíle fáñci háibo bóli hoór, aró manúic ókkolóre bídiyo ókkol tulíyoré zodi sári nodó dóijje gíle añára yó fáñci háiyum, endilla hoiyóre awaz ókkol tulíbolla bóli hoór. Ó sudir gadá, tui zallá bóliyóre fáñci hábi há, tor Ataullalla tui zendilla óbi ó, toró tui fáñci hágoi, toró tui haçi félagoi, toró tui kúni gorgoi. Kintu tui arek zonoré hoódde, yían tui ki, toré tui ki mone goríyoré hotá iínoré hoódde? Ar tui zendilla fáñci hábi há, ziín hábi há, tui aró hodún manúicoré, endilla añárar hodún zatir bóinaindóre endilla goríyoré hómki doódde, tottún e pawar iín hontún aiccé? Aññí añárar maa bóinaindóre ar zedún añárar zati ókkol asón, fottí ekzonoré aññí e hotágan hoibólla bóli saiyúm. Onorá Ehóno nizam mari no tákiyon. Zodi nizam mari táikkon de óigile zulum agottún bare beci háiban de yíanore dahá zar. Eduggún zulum honor baade yó zodi onora nizam mari táikkon de óigile onora zulumor honó cec no óibo, honó zaga mazé onora cánti hoó de yíanore no faiba. Ítalla bóli onora nizam mari no tákiyore kemor mazé zulum ókkol ze gurufe goríbo gorók, yíanor eges abas ókkol onora social media mazé tulí dóron. Zodi no dóron de óigile, cum mari táikkon de óigile, onora zindigi bór zulum háa mazé tákiban de. Onora zodi ce endilla añára abas tulí de óigile, añárare abar zulum bec goríbo folla, endilla hoiyóre zodi boi táikkon de óigile, yían óilde bekufor bútottún onora goliban de. Onora ekzon duizone zulum honor karone, yar fore ar hodún zun onorar fore aibó, ítara óile cánti faibo. Onora zulum hái baade onora zodi abas ínore tulí dóijjon de óigile, onora zun forottún aibó, iín bekkún cánti faibo de. Yíanolla bóli añár torfottún onorare endilla ekkán mocuwarare diya zar. Abas ínore cúdu Alikinore hótom gorí félaibolla hoiyóre abas tulí de no. Abas iín tulí de ekmattoro e ARSAr zun niki zaiyóre ARSAr nam diyóre dhoilla bodhoilla propaganda ókkol gorér, zatire zulum sitan ókkol gorér, endilla hómki ókkol der, dine raite dhahañthi ókkol gorér, aró zaiyóre endilla kunakuni abar kemor mazé barái félai diyan onora dekón, marer ki no marer, yíano onora voice clipor zoriya fúni soón. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, yián to hodún last di diya, aziyar gótona diya, raitor 11ta, 11:30tar somot maze Alikin 10-12 zon aiyéna, Camp 17, block H95, block head mazi ar head mazir fuak gore, ani kum maijje de dol oi aiyéna, suri loi, dol oi, honda loi, 10-15 zon aiyéna kum mari, te blockor manúic hamla goijje. Itarare blockor manúic hamla goijje mottor, indi ekzonore dóri félaiye, ar ekzon dai, ar un dai giyói, ekzon dóijje de fulicore hotá diye de. Ehón fulice niye de, itara ekzon ziba dóijje híba. E ARSA iíne ettefaki óiye bóli hoiyóre, kemor maze abar goli, dhoilla bodhoilla, kúni óito loi, zena óito loi, dhahañthi óito loi, endilla zatire, zare fatare hómki dedde, yíano onora beca beci fúinnon, abaro kemottún beca beci manúic ókkole dhoror maze asé de yían kemor báiyain ókkole hoiyóre aiccé. Onora bout kissú fúinnon, endilla sámme aró zena gorér ki no gorér, yíanoró fúnibolla entezaror maze tákon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.